Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Terima kasih. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku, saudaraku yang dimuliakan Allah, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala masih diberi kita rahmat hidayahnya sehingga dapat menunaikan solat berjamaah. Mudah-mudahan sisa-sisa umur yang Allah berikan pada kita ini dapatlah kita gunakan ke jalan yang Allah ridha. Amin. Salawat dan salam tidak lupa marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau ke akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, pada kesempatan yang berbahagia ini kita masih bincang bab sedekah. Dalam Al-Quran surah Al-Baqarah 272, Al-Baqarah 272, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Apapun harta yang kamu infakkan, maka kebaikannya untuk dirimu sendiri. Dipahami dulu. Kadang-kadang kita salah faham. Banyak yang salah faham. Quran mengatakan apa? Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Apapun harta yang kau infakkan, hakikatnya pahalanya untuk dirimu sendiri. Jadi jangan, ini ada tingkatan. Mungkin selama ini kita berfikir orang awam, bila kita sedekah dengan anak yatim, kita sedekah dengan fakir miskin, atau kita berinfak di masjid, lalu kita ingat kita dah bantulah anak yatim, kita dah bantu fakir miskin. Orang awam berfikirnya begitu. Atau kita dah infak di masjid, lalu kita cakap kita dah bantu bangun masjid. Itu pikiran orang awam. Saya nak kasih tahu, sampai bila berfikir begitu? Sampai bila? Ni rahasia dia. Rahasia jangan bagi tahu orang. Rahasia tapi jangan bagi tahu orang. Begini. Anak yatim ini hamba Allah atau tidak? Hamba Allah. Okey? Allah pastikan tak rezeki dia, atau Allah tentukan tak rezeki dia? Tentukan. Dia tak boleh cari kerja. Dia masih budak-budak, ya kan? Dia masih anak-anak, belum boleh kerja. Tapi dia nak makan, dia nak minum. Maka dari mana rezekinya? Ini Allah berikan kepada kita kelebihan rezeki. Lalu Allah buka hidayah, Swiss rahmat, Swiss kasih sayang. Dia buka hati ini, tak. Maka teringin, terfikir nak kasih duit untuk anak yatim.
Yang sebenarnya, ini perlu diingat, yang sebenarnya itu memang dia punya, cuman lewat tangan kita. Allah sampaikan rezeki anak yatim lewat tangan siapa? Lewat tangan kita. Pertanyaan kita satu, sebenarnya yang wajib bersyukur anak yatim atau kita? Itu dulu. Kalau kita mau berfikir, menangis kita, menangis. Setiap memberikan sedekah pada anak yatim, setiap memberikan sedekah pada fakir miskin, kita menangis. Kenapa? Ya Allah, kau pakai tangan aku, engkau gunakan tangan aku untuk menyampaikannya. Saya bagi tahu jemaah, kita nak titip duit dengan orang pun berfikir orang ni jujur ke tak jujur. Betul tak? Kita pun nak titip duit dengan orang pun kena fikir, ini orang jujur ke tak jujur, baik ke tak baik. Apatah lagi Allah, dia titipkan duit dengan anak yatim, berarti Allah percaya kita. Allah percaya kita. Itu yang kita bersyukur. Kalau begitu, siapakah yang lebih berhak untuk mengatakan syukur Alhamdulillah? Bukan anak yatim kita. Ini orang yang paham. Kadang-kadang lah, ini pemikiran orang awam ya. Kalau kita kasih anak yatim sedekah, atau kasih orang tua miskin sedekah, namanya anak-anak, kadang-kadang dia tak faham. Dia pun tak cakap terima kasih. Dia tak cakap terima kasih. Oh, kita membebel 8 kilo. Apa punya budak? Tak ada otak, tak ada adab. Kasih duit tak tahu nak terima kasih. Itu orang awam. Mestinya terbalik. Sekarang kita robah. Bila kita kasih anak yatim, fakir miskin, kita yang cakap terima kasih. Kita yang cakap terima kasih. Kenapa? Pertama, karena Allah pinjam tangan kita. Satu, kita bangga dengan Allah, bukan bangga dengan orang. Yang kedua, sedekah yang kita kasih anak yatim itu, sedekah yang kita kasih pada orang miskin, sedekah yang kita bantu untuk masjid, sebenarnya untuk siapa? Diri sendiri. Okey, logiknya begini. Kita ada duit, kita tabung di bank, ya kan? Kita tabung di bank, kita yakin takkan hilang lah duit itu. Itu pun kadang-kadang silap hilang juga kan, ada juga lah hilang. Tapi normalnya tak hilang lah duit itu, kita yakin. Duit itu takkan hilang dan dicatat oleh staf bank. Okey. Untuk apa kita tabung duit di bank? Ya kalau kita susah nanti senanglah nak ambil. Tujuannya kan itu. Nanti kalau saya tua, ada duit lah. Okey. Sekarang saya tanya, ketika kita tabung duit di bank, tujuannya apa? Supaya kita senang nanti. Dah tua atau sakit, ya kan? Sekarang saya tanya, untuk apa sedekah? Itulah tabungan kita untuk akhirat. Di akhirat kita sangat perlu amal. Betul. Di akhirat kita sangat perlu amal. Maka itulah tabungan kita. Anak yatim itulah bank akhirat. Makin miskin bank akhirat. Masjid bank akhirat. Kita tabung sekarang lewat Masjid Al-Amin, lewat anak yatim, fakir miskin, yang hakikatnya itu tabungan kita di akhirat. Tapi ada satu hal yang perlu diingat. Saya dicontohkan, saya tabung duit di bank dunia. Tahu saya sebut nama banknya di Singapura. Saya tabung $10. Orang bank tulis berapa? 10, dia takkan lebih kan? Dia takkan lebih, 1 sen pun dia tak lebih kan? Betul tak? Tabung $10, dia tulis $10. Tabung 100, dia tulis 100, dia takkan lebih. Sekarang saya tanya, bila tabung akhirat, tabung di masjid $10, tabung anak yatim $10, pakai miskin $10, berapa dicatat? Kalau nak tahu berapa dicatat, bukalah surah Al-Baqarah 261. Al-Baqarah 261.
Perumpamaan orang bersedekah itu bagaikan menanam sebutir benih, menumbuhkan 7 tangkai, setiap tangkai menumbuhkan 100. Matematiknya, kalau kita tabung bank dunia $10, dia tulis $10. Okey. Bila tabung akhirat, saya tabung, kita tabung $10, automatik menjadi $7,000. Demi Allah. $10 jadi $7,000. Itu minimal, kata Allah. Minimal itu. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah berhak melipat gandakan berapa pun dia mau. Itu minimal. Jadi saya tabung $50 untuk anak yatim. Okey. Automatik 35,000 catatan sudah ada di akhirat. Kalau di dunia kita tabung duit, mesti dolar asli, dolar palsu dia tak terima kan? Boleh terima kan duit palsu? Tak boleh, orang bank tahu duit palsu. Sama, sedekah pun Allah tak terima kalau yang palsu-palsu niatnya. Kena kerana Allah, itu. Jangan palsu. Duit mana pak duit tapi palsu. Apa dia? Sedekah tapi palsu. Apa niatnya bukan karena Allah. Jadi ingat betul-betul. Bayangkan, saya sekarang Masjid Al-Amin lah katakan sangat memerlukan dana. Kita bantu $100. Ni jumpa ahli jawatan kuasa Masjid Al-Amin. Tuan, saya nak bantu $100. Itu jam malaikat langsung catat $70,000 minimal. Bayangkan. 700,000. Bayangkan. Berapa? Kali-kali lah sendiri. Matematik sendirilah. Kalau 10, 7,000. Kalau 100 berapa? Otomatik. Nanti di akhirat. Ini kelebihan sedekah. Cuba. So, saya cerita panjang-panjang lah mengaji ini. Satu hari saya datang ke rumah Tuan Haji. Saya tengok rumah Tuan Haji kan. Tuan Haji, apa? Ini rumah kan dah macam kusam masa tengok, mata pun tak sedap pandang. Saya belikan cat boleh? Saya bantu cat kaki cantik. Tuan Haji senang, bangga kan? Rumah dia dikasih baru. Saya ingat nak pasang aircon lagi. Nanti saya belikan aircon. Haji relax kan? Senang tak dia? Senang. Rumah kita orang perbaiki, orang percantik. Habis Allah tak senang ke rumah dia dikasih cantik? Allah tak bangga. Satu hal yang perlu kita ingat. Satu hal. Allah, ini rumah Allah. Masjid Al-Amin rumah Allah. Maka yang membangun rumah ini, hakikatnya Allah. Cuma dia pinjam tangan-tangan hambanya. Dia pakai tangan-tangan hambanya untuk bangun. Dan bila dia pakai tangan kita, ini saya katakan bersyukurlah. Karena kita hamba pilihan. Hamba pilihan. Jadi sekali lagi jemaah yang berbahagia, jangan pernah berfikir bahawa kita sedekah duit kita hilang. Tidak. Tidak. Nanti kita akan terima di akhirat. Semakin banyak kita bersedekah, semakin banyaklah tabungan kita di akhirat. Baik, jadi kalau nak kaji-kaji mana duit kita yang sebetulnya, itulah yang kita tabung itu. Uang duit kita di bank yang ada sekarang itu cuma buku kita ada, ATM. Bila kita mati, ahli waris punya, ya kan? Tapi kalau yang sedekahkan ini kita punya betul. Jadi sekali lagi, semakin banyak kita bersedekah, maka semakin banyaklah tabungan kita. Makanya sangat keliru kalau ada orang bersifat bakhil. Dia bakhil bersedekah, sebenarnya dia sedang menzalimi dirinya. Kan dia yang rugi di akhirat. Tak ada amal, tak ada bekal. Itu satu. Jadi dalam bab sedekah ini jangan pernah berfikir harta kita akan berkurang. Satu. Yang kedua, itu semuanya milik kita. Cuma
lewat anak yatim, lewat fakir miskin, lewat pesantren, melewati masjid. Ini semua alat. Satu. Yang kedua, sedekah itu menjadi naungan di akhirat nanti. Uqbah bin Amir berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, kullu mri'in fi zilla sadaqatihi hatta yufsala bainan nas. Setiap orang akan berada di bawah naungan sedekahnya hingga perkara di antara manusia diputuskan. Hadis riwayat Ahmad. Ketika kita berada di akhirat, ya, suasana memang kalang kabut. Matahari ada yang mengatakan sejengkal, ada yang mengatakan sedepa. Jangan cakaplah yang sekarang tinggi ini benda panas, ya kan? Yang ada sekarang benda panas, apalagi sejengkal, apalagi sedepa. Jangan ceritalah, panas. Nah, setiap orang akan mencari tempat perlindungan. Nah, sedekah ini salah satu tempat dia berlindung nanti. Kalau sedekah, semakin banyak dia bersedekah, semakin luaslah tempat perlindungannya. Semakin banyak dia bersedekah, semakin luaslah tempat perlindungannya. Bayangkan, renungkan, na'udzubillahi min zalik, ketika orang itu bakhil, kemana dia nak berlindung besok di akhirat? Kemana? Itu pertanyaannya. Ya. Oleh karena itu, saya cerita sedikitlah. Ini orang Singapura, cuman saya tak sebut nama. Orangnya simple dan orangnya pun tak banyak, orang Melayu cakap apa? Tak banyak kerenah. Jemaah tahu berapa dia bangun masjid? 7. Masjidnya cantik-cantik. 7 masjid dia dah bangun. Ini bukan temberak, ini kisah betul. Dan bukan kisah olok-olok tahun lalu kan, ini kisah sekarang. Orangnya simple, relax, bagi duit pun diam-diam. 7 masjid dia dah bangun. Hari 5 saya dapat kabar dia tambah 2 lagi. Ternyata bisnisnya makin lancar. Bayangkan 7 masjid berapa duit? Jadi kalau bersedekah ini, bagi tahu saya, ada tak orang rajin sedekah jadi bankrupt? Tak ada. Belum ada sejarah. Belum ada cerita. Orang bakhil bankrupt banyak. Jadi semakin banyak kita bersedekah, semakin luaslah naungan kita di akhirat nanti. Artinya apa? Kepentingan kita juga. Kepentingan kita juga. Yang selanjutnya dalam hadis Nabi riwayat Bukhari, Adi bin Hatim meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, ittaqun nar walau bisyiqqat tamrah. Takutlah, jagalah diri kalian dari api neraka. Dengan cara bagaimana? Bersedekah, walaupun dengan separuh kurma. Artinya apa? Sedekah yang kita berikan itulah pelindung kita dari azab neraka nanti. Jadi semakin banyak bersedekah, nah, semakin kuat perlindungan kita dari neraka. Oleh karena itu, sekali lagi jemaah yang berbahagia, adalah sangat keliru pemikiran mengatakan kita sedekah untuk anak yatim dah selesai. Tidak, banyak manfaat. Selain sedekah itu sebagai bekal kita di akhirat nanti, sedekah juga sebagai naungan kita di akhirat, dan sedekah juga sebagai perlindungan di neraka nanti. Nah, dalam sebuah hadis ini dikatakan, hadis sahih Muslim, Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah bersabda, "Iza matal insan inqata' anhu amaluhu illa min salasin." Jika salah seorang manusia meninggal dunia, maka terputuslah segala amalnya. Ingat, inqata amaluhu, ada kalimat hu, maka terputuslah amalnya.
Nya siapa situ? Yang mati. Kenapa putus? Memang dia tak boleh beramal lagi, dah meninggal. Ingat, jadi yang putus itu amal dia. Kenapa? Kerana tak boleh beramal. Bukan amal kita untuk dia. Ini kadang-kadang salah faham. Orang cakap lain, dia cakap lain. Orang cakap Jurong, dia pergi Bontang, dia pergi Tampines. Yang putus tu amalnya. Artinya dia tak boleh beramal lagi. Bukan amal kita putus dengan dia. Sekarang kita bacakan suratul Fatihah pada dia, sampai tak? Sampai. Putus Ustaz, yang putus amal dia, bukan amal kita dengan pada dia yang putus. Jangan salah faham. Illa min salasin, kecuali tiga ni tak putus. Apa dia? Ini dia. Sedekah jariah, sedekah. Jadi begini, sekali lagi saya bagi tahu, Masjid Al-Amin satu contoh sangat memerlukan bantuan. Lalu kita pun jumpalah orang Al-Amin, GPM dia, jawatan kuasa. Ni saya sedekah tak banyak lah untuk Masjid Al-Amin, $50. Lalu Masjid Al-Amin gunakan, belikan batu bata, katakanlah batu bata 10 ke 20, katalah. Selagi batu bata tu lekat, pahala mengalir terus dengan kita hatta kita dah meninggal. Selagi masjid ni dipakai, bayangkan, selagi masjid ni dipakai, selagi itu mengalir. Oleh karena itu saya mengajak saudara-saudara sekalian, ambil peluang, ambil kesempatan. Saya ingin katakan apa? Andai kata orang yang dalam kubur tu boleh bangun, dikasih kesempatan hidup lagi, dia akan kata apa? Aku akan bersedekah. Kenapa? Karena dia sudah merasakan nikmat sedekah dalam kubur. Dia sudah merasakan. Makanya dia kuat sekali minta sama Allah, ya Allah, hidupkan aku balik, aku nak sedekah. Nah, kita yang masih hidup ini, ya. Jadi sedekah jariah kita itu, pondok tahfiz, pesantren, masjid yang kita bantu, itu tidak pernah putus, mengalir terus. Maka ambillah peluang selagi ada. Jadi kesimpulannya apa? Sedekah yang kita kerjakan merupakan untuk menyelamatkan kita di akhirat nanti. Itu. Semakin banyak kita bersedekah, semakin besar peluang kita selamat. Yang kedua, sedekah itu menyelamatkan kita dari neraka. Dan yang ketiga, yang penting, bahawa sedekah itu sebenarnya demi kepentingan kita juga, bukan kepentingan Allah, kepentingan kita. Oleh karena itu, sifat bakhil sangat dicela dalam Islam. Kenapa? Karena dia sedang menzalimi dirinya sendiri. Jadi orang bakhil itu orang zalim. Zalim kepada siapa? Pada diri sendiri. Rugi dia. Ya, dalam kitab Wasiatul Mustafa, Rasulullah SAW mengatakan, bersabda pada Sayyidina Ali, Ali, aku ada lihat sebuah tulisan di surga. Apa tu tulisannya? Anti muharramatun, aku diharamkan masuk min kulli bakhil, semua orang bakhil tak boleh masuk sini. Jadi solat banyak, dah haji pun, dah umrah pun, tapi bakhil bin qadaku tak, bukan kedekut, pakai ta dan tolak qadaku tak, tak masuk surga. Jadi orang bakhil itu hakikatnya dia menzalimi diri sendiri. InsyaAllah kita jumpa lagi Selasa depan, kerana ini kuliah zuhur, waktu sangat terbatas. InsyaAllah bermanfaat. Mudah-mudahan Allah bukakan pintu hati kita untuk rajin bersedekah. InsyaAllah Allah murahkan rezeki kita, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina
nar. Walhamdulillah. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.